Hello. Dito tayo sa Pisok, Poblasyon Gihulngan. Oh. Maganda view dito. Oh. Asa mo dong? Asa mo? Asa mo nga bo? Ha? Naghanag og galon ninyo god. Sa may tawag ka na? Kariton? Kariton eh. Kani usa wala magidalang galon lagi. Ano na usa? Ha? Dili ka mo tabang? Ha? Di ka kadaog? Kadaog ka? Kana container? Ngig na na sulod tubig, kadaog niya na. Dili. Kisay pa sa aton kataw sa? Katong padulong? Sige. Sige. Ha? Ha? Hinay ra. Hinay. Oh. Tabang pud, dala ka to, kato puti. Dala na karang yang ba? Ayang yang, oh, dala cute. Dala. Ito. Bayot. Bayot. Bayot ya, agak. Kita. Nga batang pisok. Mga batang pisok. Pero pisot ni, klaro kay pisot.